Система лиманного орошения диэн. Бу 2024 сыллаахха 60 сылын бэлиэтээтибит. Биһи нэһилиэкпитигэр быһыт оҕото ууну үрэх уутун туһанан хаайан ходуһалары үөскэтээһин. То бу 10 сыллаахтан бу бетоннай ботунуга оҥоһуллан система лиманного орошения диэн түөрт шлюз регулятордаах уонна бу билим биһи бу көрөн турабыт головной шлюз регуляторга кэлэн турабыт. То бу системабыт биһиэнэ Үлэ Кыһыл Знамя орден кавалера норуот хаһаайыстыбатын төлөөх үлэһитэ Иван Гаврилович Тимофеев аатын сүгэр. 2024 сылга икки сыллаах капитальный ремонт бара турар. Уопсайа 14 мөлүйүөҥҥэ подрядная организация саас кэлэн сваяларын иһин уларыппыта. Билигин уу түспүтүн кэнниттэн бу бетоннай гражданаларын, бу плиталарын оҥоруохтаах. Бу системабыт биһиэнэ биһи ходуһаларбытын уунан нүөсүтүү буолар, 1600 гектары, мана улахан 1200 тахха гектары оҕо хорообут хаһаайыстыба туттар уонна чааһынай сирдэр бааллар. Онтон сыллата мөлүйүөнүнэн кубометр ууну бу биһи ходуһаларбытыгар таһааран каналынан барар. Водосброс диэн каналынан ол где-то 17 километр курдук усталаах. Бу маннык республикаҕа маннык улахан гектары үөрсүтэр система почти суох диэххэ наада. Бу оттон 5600 гектартан оло элбэх оту ылабыт. Уонна оттон бу кураан дьылларга бу биһиттэн биһи нэһилиэкпит олохтоохторугар уонна сүрүннээн оттон биһи тэрээһиннээх хаһаайыстыбабыт өлгөм үүнүүнү ылар уонна оттон кини бу сыллата нүөсүйэр буолан хайаан нүөсүтүүгэ наадыйар. Ол иһин буоллаҕына сыл аайы маннык үлэни управление мелиорации содержаниеҕа сыллата көрүллэн үлэни ыытан маннык биһиэхэ улахан күүс-көмө буолар.